Lalapan semua, jadi kita nggak kudu beli. Buat apa tuh, Be? Kan gitu kan, main gitu, udah tahu kita dialog sekarang tinggal gini. Assalamualaikum. Jawab. Salah. Nah, gitu. Nah, nih, Yang kita baru kalah doang. untungnya nih, Siap pemainnya. kita tinggal jalan putih nih. Bisa nanam-nanam, bisa apa sih tadi itu kan udah gitu. Iya, jadi nggak susah mau makan nggak makan. Ini kan buktinya kita bisa dagang ini hasil nanam ini. Iya. Pisang, segala macam. Apalagi di pisang nih. Makan lo tuh. Pisang makan. Terus ngomong lama. Ya, lu enggak diajak ngomong makan mulu. Mana aku ke dalam dulu. Wah, ya. Nah, segitu kalau bisa coba. Segitu doang tuh. Itu belum dibahas yang masalah bacok-bacok. Iya, setelah ini habis. Oh itu Tadi. Iya tadi. Nyambung. Belum ya? Pulang ya. Ya ulang. Tadi saya kasih cue. Umar besok motornya mogok bikin taruh. Iya. Nah, Iya nya, orang mah tuh rapiin rong. Dandan mulu lu. Iya nya, iya. Bangkit nggak? Iya nya. Ntar kan kalau ada yang beli, yang datang ke warung mau ngopi, berantakan begitu kagak enak banget diliatinnya, nak. Eh, Muna, Iya. nyak tuh ya, bukan yang ngelarang lu jadi penari. Kenapa? Udah lu kerja-kerja aja. Kalau jadi penari, nyaknya pengennya baiknya nih, pulangnya jangan malam-malam. Eh kalau lu nggak mau apa, nyak juga yang repot. Kan Ayu bisa jaga diri nya. Eh Muna, kalau lu dibilangin susah banget lu. Yang gue takut tuh ketusuk dikit ya. Eh Muna, lu kalau dibilangin susah banget lu. Bagusnya aja semalam yang kemarin, Iya bagusnya yang kemarin kan. bagusnya yang kemarin ada keributan, lu kagak ngapa-ngapa, kagak kebacok lu. Kalau lu ngapa-ngapa, gua juga yang repot. Ya elahnya doanya jelek amat. Gua bukan doain Muna, nyak kan doainnya baik-baik. Mau ngasih tahu. Yang ngasih taunya. Susah banget tuh kedeketan tuh. Susah banget. Bilangin lu. Assalamualaikum. Nah, Eh, bang. Eh, iya, udah sehat semuanya nih. Ya jangan pakai jadi anak kecil lu. Eh udah salaman, udah salaman. Terus nih. Udah salaman. Nah, ke tengah, ke tengah. Eh, nyak, nyak. Eh, Nih. Nya, gua bilangin nih, kita Eh, Nya. beruntung nih tinggal di pinggir kota. Kita beruntung. Iya, Bang. Kita beruntung nih tinggal di pinggir kota nih. Iya. Nanam-nanam, lalap-lalapan, nggak kudu beli. Sayur-sayuran, Enak. buah-buahan. Alhamdulillah emang ya. Iya, Coba alhamdulillah. nanam-nanam sayur-sayuran, buah-buahan, terus Ini kayak pisang nih. lalap-lalapan. Nah, terus juga ada nih kayak pisang nih. Iya. Coba. Oh, itu lu bilang Darinya. gua langsung makan gitu. Enggak, pas